Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Матысь аръёсы Удмуртиын гыроно-кизёно музъемъёс йылозы. Сыӵе ужпум гуртоос азе пуктэ элькунлэн тӧроез. Ортчем ар пумын со уж кутскиз ини, туэ со тыро-пудо азинскыны кулэ. Вуоно арысен шаерысьтымы вань гурт пудо-животъёсты, тылобурдоосты электрон учётэ пуктыны кутскозы. Со понна пӧртэм пусъёс: чипсъёс, биркаос, татуировкаос, клеймоос кутӥськозы. Кузебай Гердлэн вордӥськем дырысеныз 119 ар тырмиз. Ижкарысь Йӧскалык музее солэсь ужзэ дунъясьёс люкаськылӥзы. Отын буре ваён ужрад ортчиз. Матысь аръёсы Удмуртиын гыроно-кизёно музъемъёс йылозы. Сыӵе ужпум гуртоос азе пуктэ элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв. Ортчем ар пумын со уж кутскиз ини, туэ со тыро-пудо азинскыны кулэ. Кызьы пуктэмын куштӥськем музъемъёсты выльысь берыктон уж но малы со кулэ, тодӥз Роман Вагинов. Шаркан ёросысь фермер Николай Хохряков берло аръёсы музъемъёссэ шӧдскымон паськытатӥз. Тросэз бусыос куштӥськемын вал ни, соин ик баден, тэлен будэмын вал. Ваньзэ утялтоно луиз. Трос гинэ дыр, кужым, техника но коньдон кошкиз, ивортэ воргорон. Сояз арлы уже гыремын ини, 500 гектар гыремын ини. Каллен йылэ но йылэ. Севооборот бен кӧня ке шуккиськиз. Из-за того, что каждый ар пичиен гинэ уг йылы, а бадӟымен, сотнями гектаров йылтӥсько али. 3 года уже йылтӥсько ини каждый ар. 20 ар талэсь азьвыл Удмуртиын 1 миллион 440 сюрс гектар кизёно музъемъёс лыдъясько вал. Вакчи дыр куспын соос куиньмослы кулэсмизы. Озьы туннэ гуртоос киын 1 миллион гектар бусыос гинэ кылемын на. Тужгес трос аналтэм музъемъёс Сюмси, Кизнер ёросъёсын, озьы ик Камбаркаын но Якшур-Бӧдья котырын. Но берло куинь ар ӵоже татын но музъем уг ни кулэсмы. Ог интыяз возиське, иворто кивалтӥсьёс. Кылем арын тань милям сельхозпредприятие быриз, но солэсь музъемъёссэ озьы уз кыле, кылем арын турынъёсты утялтӥзы ини, туэ кизём но утялтом со бусыосты. Мукет хозяйствоос. Мукет хозяйствоос районысь ик утялтозы. Собере заключить карим на ик туэ договор шарканъёсын. ЗАО «Ошмесэн» Хохряковен заключить карим на 274 гектара. Соос тоже отӥ Мукши пала музъемъёсты кизёзы, кизёзы. Гыроно музъемъёс мийым кулэсмемысь дугдӥзы, иворто гурт возёсъя министерствоын. Элькун тӧро косэмъя шаерамы нимысьтыз ӧри кылдытэмын. Ӵапак со куштӥськем бусыосты выльысь уже кутон сярысь сюлмаськыны кулэ. Сотэк йӧл поттонэз 1 миллион тоннаозь вуттыны уз луы. Ферма пукто ке, видно, соос сразу учко, потому что окмоз-а, уз-а окмы пудо сиён. А кинлы уг окмы ке, тӥни соос обязательно, тӥни соос ини, кызьы дополнительно басьто бусыосты. Тани ми Вавожысь ик учкомы, тань «Удмуртия», «Луч», «Колос». «Колос», видно. Соос ведь тӥни та за последние 10 арес, видно. Соос ведь полностью, кытын куштэмын вал бусыос, ведь, на кытын обрабатываться карисько вал, соос кышак со бусыосты басьтӥзы ини. Юнматэм программа чотын вить ар ӵоже шаерамы 120 выль ферма пуктоно, озьы ик кысконо скалъёслэсь лыдзэс 35-40 сюрс йырлы будэтоно луоз. Соосты сюдон-вордон вылысь гинэ 100 сюрс гектарлэсь уно куштӥськем муосты выльысь гыроно-кизёно луоз, шуо ӧнерчиос. Роман Вагинов, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерамы таяз ар понна кыкетӥзэ ини урмон висён шараяськиз, нош ик Вавож ёросын. Ветеринария валтӥсь управление ивортэмъя, сюрес дурысь лябӟем койыкез водитель шедьтэм но сое Какмуж вӧзысь предприятие ваем. Кӧня ке час ортчыса пӧйшур кулэм. Ветеринаръёс эскерем бере тодмо луиз, со урмонэн висе вылэм. Та вакытэ учыр луэм интыын кышкыт висёнлэсь вӧлмемзэ алонъя ужрадъёс мыно. Нош ветеринария валтӥсь управление улосчиосмылы эшшо одӥг пол вазиське. Ветеринар службаысь ӧнерчиостэк висись пудо-животэз, пӧйшурез эскерыны, солы юрттэт сётыны уг яра. Кышкытлык бадӟым: урмон висёнлэн вирусэз чабышттэм ку пыр адямилэн мугораз шедьыны быгатоз. Нош висись ньыль пудоен амалтэк пумиськоно луиды ке, антирабической юрттэт басьтон вылысь чик ӝегаськытэк эмъяськонние вазиське. Урмон висён со туж секыт висён, малы ке шуоно, та висёнлэсь эмъюмъёс та нуналъёслы ӧвӧл, вакцина гинэ вань, медаз висьыны кутскы шуыса, нош висён кутске ке адямилы, со висёнэз практически йӧнатыны амал ӧвӧл. Почти 90, 100 процент висись адямиос соос куло. Вуоно арысен шаерысьтымы вань гурт пудо-животъёсты, тылобурдоосты электрон учётэ пуктыны кутскозы. Со понна кутӥськозы пӧртэм пусъёс: чипсъёс, биркаос, татуировкаос, клеймоос. Отын пудо-бурдо сярысь вань ивортон пыртэмын луоз. Со номер начинаться, ну, кутскоз, азяз луоз кык бадӟым буква РУ, то, что со именно Российской Федерация пушкын животное чипировать каремын. И сразу же цифраос, кудӥз обозначить, кудӥз вералозы, кытысь со животное, малы со животное, кӧня со улэ и так далее. Али но куд-ог кузёос вордоссылы чипсъёс пуктыло ини. Ижкарысь одӥгаз ветстанциын ог 500 пала писэйёслы, пуноослы, кызь валъёслы пусъёс пуктылӥзы. Но кузёлэн мылкыд каремзыя. Вуоно арысен нимысьтыз кат улонэ пыӵаны кутскоз, соя вань пудоез одно ик пусйыны кулэ луоз. Таӵе сӧзнэт Россиысь вань пудо-животэз, тылобурдоез, озьы ик мушез, чорыгез но чакласа возьыны юрттоз. Нош со пӧртэм висёнъёсты алон, эмъян ужрадъёсты быдэстон, кулэезъя тырмыт вакцина лэсьтон понна кулэ. Тросгес нылпиосты элькун но Россия ӵошатсконъёсы кысконо. Куд-ог муниципал кылдытэтъёсысь пиналъёс турниръёсы шер вуыло. Та ужпумез туннэ Элькун тӧролэн резиденцияз улос но муниципал тӧрлык ёзъёслэн кивалтӥсьёсынызы кенешонын ӝутӥз физкультурая, спортъя но егитъёсын ужан политикая министр Игорь Краснов. Солэн верамезъя, мугез транспортэн но коньдонэн герӟаськемын. Сыӵе учыръёсты палэнтон понна министр дышетонъя но тодосъя министерствоен ӵош ужаны ӵектэ. Нош мукет ужпумез Игорь Краснов тазалыкез утёнъя министерствоен ӵош сэрттон-пертчон сярысь куронэн вазиськиз. Нылпиос пӧлын ӵошатсконъёсты радъянъя эшшо одӥгез сюлмаськытӥсь юан герӟаськемын тазалыкез утёнэн. Куронъёсъя, котькуд ӵошатсконын югдурез эмчиос чакланы кулэ. Шуге-леке вуон учыр отын уг пумиськы ке, соослэн ужан дырзы уг дунъяськы. Соин ик эмчиосын бригадаез ӵошатсконъёсы кыскыны берло дыре шуг луэ. Бадӟым кузьым вуиз Якшур-Бӧдьяысь ляб адӟисьёслэн элькун школа-интернатазы дышетскисьёслы Элькун тӧролэсь. Дышетӥсьёс гожтэтэн вазиськизы вал Александр Соловьёвлы, графической рельефной принтер кулэ шуыса. Техникаез кема возьмано ӧз луы, ӵапак Выль ар азьын со вуиз ляб адӟисьёс доры. Нимысьтыз принтер огшоры суредъёсты чиньыен шӧдымон каре. Принтер али уг ужа на, солы нимысьтыз бумага басьтыны кулэ. Нош ужаны кутскиз ке, школа-интернатын дышетскисьёс книгаосын пуктэм суредъёсъя котыр улосмес тыро-пыдо син шоразы пуктыны быгатозы. Принтерез вань урокъёсын уже кутозы. Пиналъёс элькун, Россия олимпиадаосы пыриськыло. Соослы тодон-валанъёссэс будэтыны бадӟым юрттэт сётыны быгатоз. Со сяна, ляб адӟись нылпиос ЕГЭ ОГЭ сёто, отын трос графической заданиос луо. Именно кулэ вот сыӵе принтер, чтобы картиназэ поттыны пиналъёс мед валалозы. Например, шуом, карта мира, если басьтоно экзаменъёсты по географии, мед соос валалозы, кытын пе Удмуртия, кыӵе пе шуръёсыз отын вань, ошмесъёсыз. И вот соос соосты эскеро, сэртто-пертчо, и валамон кадь соослы со луэ. Ватсалом на, ортчем ар пумын школа-интернатын «Доступная среда» программа улсын но уж быдэсмиз. Табере вань ӧсъёс дорын Брайль амалэн гожтэм указательёс ошылэмын. Гердъя мертаськом вамышъёсмес, огкылысь веразы Кузебай Гердэз буре вайыны лыктэм муртъёс. Удмурт калыклэн дано пиезлэн вордӥськем дырысеныз 119 ар тырмиз. Солы сӥзьыса Ижкарысь Йӧскалык музейын нимысьтыз адӟытон усьтӥськиз. Нош Кузебай Гердлэн синпелетэз азьын сюсьтылъёс ӝуатскизы. Дано югдытӥсез буре вайыны люкаськемъёс пӧлын вал ӵош ужась эшмы Юргис Алексеев. Кузебай Гердлэн вордскем нуналэзлы Йӧскалык музей арлы быдэ адӟытон дася. Туспуктэмъёс, тӥрлыкъёс, экспедициосын люкам материалъёс — ваньмыз озьы-а, тазьы-а Кузебай Гердэн герӟаськемын. Угось ӵапак солэн кичӧлтэмезъя шаерамы музей кылдӥз но, татчы удмурт калыкен герӟаськем узырлык люкаськыны кутскиз. Экскурсиос удмурт но ӟуч кылын радъяськизы. Бӧрысь ужрад удмурт калыклэн дано пиезлэн синпелетэз доры выжиз. Али удмурт понна, шудо улон понна, гажан эше, ӝаттэк, ужа ӝытскытэк. Шудо улон вуоз, изьысь калык султоз. Ужрадэ лыктэмъёс Кузебай Гердлэсь кылбуръёссэ лыдӟизы, сюсьтылъёс ӝуатӥзы, дано удмурт азьветлӥсьлэсь ужъёссэ тодазы вайизы. Гердлэн улонэз вакчи ке но вал, со трос лэсьтыса вуттӥз. Солэн но со вакытэ улэм мукет удмурт азьветлӥсьёслэн ужъёссы йылаз-пумаз вуттыса эскеремын ӧвӧл на, ужъёс дунъяны луонтэм. Герд никогда не стал бы Гердом, если бы рядом с ним не стоял Трокай атай. И вот эта мощная связка двигала вперёд историю, помогала всем нам осознавать, кто мы есть. И сегодня мы об этом говорим, сегодня мы вспоминаем о них. И эти цветы как дань уважения, дань внимания нас, потомков, к ним. Толшоре Кузебай Гердлэн синпелетэз азьын сяськаяськиз, со туала улӥсьёслэн тау каремзы. Туннэ Кузебай Гердлэсь нимзэ нулло Йӧскалык музей но гимназия, Ижкарысь одӥгез урам, но та ужез азьланьтоно вылэм, пусйизы ужрадэ люкаськемъёс. Вот учке, парк Кирова вань, парк Горького вань, а площадьёслэн нимъёссы вань-а? Площадьёслэн нимъёссы ӧвӧл. Вот, может быть, кыӵе ке но, ну, МИКа сыӵе инициативаен потомо, о ведь, может быть, школа дорысь площадкаез озьы нималомы. И мон малпасько, кыӵе ке но мукет нимъёс малпатозь, особенно иностранной. Малпасько, одно ик сыӵе тросгес тодметъёс луизы ке, Кузебай Гердлэн нимыз ноку но уз быры шуыса. Герд лыдӟонъёс туэ ортчозы Пичи Пурга ёросын. Отын ик Кузебай Герд нимо премилэсь лауреатъёссэ но сӥлы карозы. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын журналистика кылдонлы инлык сётӥз 120 ар талэсь азьло Сарапулын потэм ялонъёсын одӥг бамъем газет. Туннэ шаерамы 262 иворъёсты вӧлмытонъя сӧзнэтъёс ужало. Газет-журналъёсын ӵош журналистика югмыт азинске радио, телевидение, интернет пыр. Элькунамы Россиысь печатьлы сӥзем нуналэз пусйизы. Журналистъёсты ӧнер праздникенызы ӟечкылаз Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв. Залын пукисьёслы вазиськыса со пусйиз: калык доры зэмлыко ивор вуттон котькуд журналист азьын сылӥсь ужпум луэ шуыса. Ас удысазы азинлыко ужасьёсты тӧро пусйиз вылӥ данъетъёсын. Праздникын озьы грамотаос сётӥзы ортчем ар понна литературной преми басьтэм журналистъёслы, Удмурт Кенешен юнматэм Эрик Батуев нимо йӧскалык премиен пусъемъёсты. Шумпотымон, та премиен пусъем куинь журналистъёс пӧлысь кыкез, Светлана Белых но Светлана Пикулева, ужало «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын. Ми шумпотӥськом, сыӵе дано журналистъёс, кудъёсыз быдэс элькунлы тодмо ини, пырисько та конкурсэ шуыса. Но валаны кулэ, котькудӥз пыриське не просто со сыӵе вань шуыса, и сое ваньзы тодо, ведь со конкурсэ ыстэ аслэсьтыз ужъёссэ, кудъёссэ малпа тужгес умоен, тужгес пуштросоен, и положениез чакласа. Положениен гожтэмын, со кулэ луыны сыӵе ужъёс, кудъёсыз возьмато удмурт калыклэсь азинскемез сярысь, яке кыӵе ке но шуг-секытэз эскерыны, сэрттыны-пертчыны быгатӥсь ужпум. Йӧ вылэ султон нуналлы пыласькон интыосты дасян понна муниципал кылдытэтъёслэн тӧроосы кыл кутозы. Тол праздник ужрадэз ортчытон Россиысь кодекслэн вань куронъёсызлы тупаны кулэ. Сыӵе лэчыт куронэн муниципалитетъёслэн кивалтӥсьёссылы вазиськиз Россиысь МЧС-лэн элькунысь валтӥсь управлениезлэн кивалтӥсез Пётр Фомин. 18-тӥысен 19-тӥ толшоре потон уе Удмуртиысь 19 муниципал кылдытэтъёсын 50 пала люкаськемъёсын, люкмесъёсын пыласькон радъямын луоз. Со нуналозь котькудаз ик нимысьтыз дышетонъёс ортчозы на. Соослэн йылпумъянъёссыя пусъемын луозы тужгес устооссэ пыласькон интыосты радъясьёс. Куазез эскерисьёслэн чакламзыя, йӧ вылэ султон вакытэ кезьытъёс уз луэ. 19-тӥ толшоре ини куазь шунытгес кариськоз, лымыялоз. Нош та нуналъёсы шаерамы антициклон кузёяське, уйёсы 22 градус кезьыт возиськоз. Куд-ог интыосын термометрлэн пусэз 25-озь лэзиськоз. Нуназе 13-18 градус луоз. Тани туннэ ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.